Hello ripengrang, nisoengba sakantikon rimchaksoa ia Garo Tin Formula channel-ona. Mijalde game off. Uni gimin na·simang mijal angni video upload ka·gipako mitam aro da·alniko mitam dake niaibojok. Anga na·simangna da·o bang·gija nambarrangko on·angna. Da·alni tarikde 18, ja 7, 2023. Anga na·simangna house-kosa on·ataigen nokne. House-ko on·ataigen, direct number-ko ninakode anga na·simangna intano agananggen. Da·ode house-o kal·na gita 6 house aro 1 house mijalan anga on·manaha, indiba da·o gital nigiparangna ba nipilna changgijakparang na·sa anga on·atengjok. Da·ode ending ba apsan dake iakon on·ataia. 6 aro 1-kon skanggipa 16, 61 kal·bo. 66 aro 11 dake na·simang ianiko tarie kal·na gita man·gen ne. Uni gimin na·simang ianikon tarie kal·bo, na·simang direct number-ko ninakode ba angni hit number on·giparangko nina sikenchim ong·ode, na·simang ia angni screen-o on·enggipao sikdepemingna nibo, uan mijalni uanon name house aro ending-ko aro direct number-ko na·simang nikna gita man·gen ne.